kondia seki ombegeito ya yaba contractor Kisii County barure reward solely for information on Al-Shabaab's financial networks. Ensa ya Amerika yarure 1.2 billion na sonde bwensiora manyasaba keguru batatu abarayiba Al-Shabaab bebisete. Hasa yomo nenda mangi saransuke ngo sansamurane asiribwa ase maragoba ya hono ko ya chaka mese mangana ya togo chaka kurwase county ya Nyamira anena sekina kimubwatere netumugemendrape county yujerusha mumanye maiga yo kwamiriria asobo cholibwa heta ase county ya Nyamira kolengane nsemo yo kwamenigo yatebire buna jerusha mumanye tabetu mubwe ase nchira yo ko ene na komuchensemo yekyombe kyobo choli ne chimbebe inse yo muna chebi na kanya kimondo nigate uneke kine kiboigo ngechi gotegereria ikeye omurikito kurwase county ya Nyamira jobu mange noroboti rwase nchira iyoboikirano nigo ekina yo kwameriria obubwibo muteneneri bwabangina jerusha mumanyi kigenderete gutegererwa ase kigambero ekenene kya Nyamira bosibwo munachi ekina kanye kimondo oyo ole kurwanirira ekirugo ky'obuteneneri bw'abangina gwetere kyama kya ODM Emilima Toke Nyagarama nere omoseri omonene ase akomochia ekyombe kya IEBC buna obocholi obumbwa bwate obwasyoku abawakiri nigo balingo libiro libaikirana ase ekigambero ekyo elinde komanya obwene bw'amangana. Who was making the appointments of the agency? Other than mandated to appoint this on agent. And therefore, by saying that all agents signed, there might be for other candidates. Egatie birori baikirana abosio bwekegambere ekyo mbarwa ebirero bunanigo basiekere tusiko ekero omoroberio yo ogendererete. Anatakiwa kusaini kwamba hii matokeo ndio ya ukweli. Unajua anataka kusaini. Sasa kama wamesaini na kura imekuwa declared na kura ni 10 hapa ni 10 hapa, makosa ni ya nani sasa? What is the basis of the suspicion? Okay, hapo sijui makosa ni ya nani. But I don't think, according to me, I don't think kama inaweza point banana on all. No, but I'm telling you, I'm leading you just to reason with me. You have an agent. Yes. The agent has certified the quota to be 10 in this polling stream and 10 here. Okay? So now what is the quota? Ensemo yende bagoteba nigo abantu bale koye guchibesa ase okogora chikura. Na unahakikisha mahakama ya kwamba au kuweza kupiga ripoti yoyote kwa presiding officer ama afisa yeyote wa IEBC ya kwamba kuna mtu alikupatia shilingi 100. Ni kweli? Sikujua jukumu la nataka tu ujibu na ndio kama la. Uliripoti? Ndio. Uliripoti? Sikuripoti. The time agreed at the pre-trial conference, so the court will now adjourn. Ntobe tokubamanyi buna ekina kerabege gotegererwa mbaka okona chwakwaye kurwase kigambiro kya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi mbiya muno muri kito kurose county ya Nyamira job mangi hasorobocho rwasenjira yoboikirano gotiganere job mangi gotokomera no muri kito Everino Sero kurose county ya Kisii agotumanye buna lero buna chinse chinde egorengeli tukulio koinyora obureire bwesukari ase county ya Kisii umuwaziri oteneta nsemo yobochano ni gabori amanyebe county ya Kisii koneke munangwe soke bale eliko nyara konyorobo semena boigo enchira yowe tango kurose obureire bwesukari oroboti uru asenchira yoboikirano oborwaire bwesukari negati amarwaire ayo atari kwambokera kurende bwabere bwo guchanda abantu abanke ase mibere yabo ikyo gikairera kitari kikobe kwensemo cyo koinyori abantu igoro yoburwaire obo
Ritko ria rero chitariki 14 cy'umutinyi 11 mwaka w'echi 2022 nigense nkima ya nyorobro irwe sukari gose World Diabetes Day abwase serikali ya county ya Kisii kubwatirana n'ababwatani ao bachenu bakoretaro imeyo mu cyobosongo unenchira Eyemo yo konyoria abantu igoro yoboro irobo asibo igo baruo bolinkoria bwabusa isko yechiabisi che county assembly omoroberio rawa no muwaziri bwo bachenu ase county ya Kisii Saromache oboro irwe sukari mboto ikerete iga Gusii abantu baita abange barwaire uburwairo nakiye kogera ense ngima yarorire nga ebekeri tuko ensemo yuko inyoria abantu uburwairo bwa sukari mborororo rero tkolelelio gutararia sukari Kenya ngima egwalilie ngima igere tomo gosegetu ngoburu bwa sukari no bwamana mono mbuyo manya gokwana chinga kiecho ababwatani abo nigo bairera yo monako irero muntu konyoro burere bwa sukari asibasemi abantu ugwetanga egenteke nanenkeri ngoburwairo bonkoro kubure mainly ne lifestyle una toko menya abande toko banyora asenye twajenjiri lifestyle yeto twachakire kuragera chindagera chikogera bwakina lifestyle negenteke nene kiaretira maroira se mwanyabantu nagero bwateri burere bwa sukari onye toko burengia pressure inaingia ndani abuye banje ile bakuruti kazi ko prevent uburwaire bore chipa kugwa kubali uburwaire korengana na Eunice Nyorera oyoro mokonyi bwo mubwatani bwa moroira atari kwambokera ase county ya Kisii nigaine kebune county ya Kisii bayigoire byombe byo gokonya ase sub county ao ebyo birachi gokonya abantu babwate sukari anene ko basemia chinchera cyo komenya ya gitari cyo sub county ya Kisii toyigoire support group last week to support group sano sub county sano asitia gitari ya Iranda Nyamache Yesusu Mucha na KTRH abantu babwate sukari na pressure twawekire kiumbe anda nobo konyi wendiye kurunga Kenya Defeat Diabetes Association Omunyakerogo bw'ekiombe kya NCDs Philip Mbati nigaboria serikali ya county ya Kisii kubwatirana na serikali nene koenekia marioga isaine na rase chinyagitari nabo igo amagoria mariogo gokianiwa nario erabe aororo asabantu bonsi ko yaikera igo tokuboria serikali etoligererie yakikishenga marioga ya totakeire gotwara ngotokare chinyagitari chechi anyite kunyara kurua marioga ya igurita iyo babekeri igori asikero umuntu aranyare kugura tubasoje kurunga umuntu okure asenge kibasi cyabole takoburekyo niwo kirabeke ntukyo gosoku sana ase serikali ekero kurunga umuntu okure eryogo ryabole nigo bona abantu baboriwe wesokia na koringori gwa oboroire bwe sukari bantu bapimwe barorekane gusemba bwato burwaire bokonyorekana na bwata na alko bokwereswa ya unagwenerete kumenya egere amanage use agwene kwaso burwaire toko tebya abantu mbuye wacha after every 3 months magaye mitinyi tato yororeke gwangu kya sukari ngoripotere gataseni kya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero Biamono homulikite Varino Sero asorobochi rwa senchira yoboyekera nugo tigana nere nigo wano tokumerana numulikito Ndemo Steven yogo tumanyuna ekiombe ky'abanyakonda gose Contractors Association gase county ya Kisii nigo wano bamumochiri oyo manyakanta una Hoffman Ondieki na gote yabuna eretali gatiyo yo mobwana sensemeli yoborai niga gocha maiga ya Hoffman Ondieki gote yabuna nero rumulikibwe ekiombe kyo ekiombe kibono ne gyatebina Hoffman tabuga tikubwa konde wensi gokwana anene asekyombeekyo nagotebana ere tali yomo basekyombeekyo roboti rwa senchira yobokirano biyamono sengenchorere tkulia lero intwe una abanyakonda ba Kisii County twarangeria committee executive twachicha komanya una togendrete kurutwa chagete omwako yoiga ngaitwikire sege ikaro kia lero nige kiombe kia banyakonda gia Kisii Contractors Association bagi keribo kongu chinkwana chia bango iga chia Hoffman Ondieki oyubate batari mubwatani we kiombe kiabo ne chinkwana bwatogete ne chia yebene na nchiri che kiombe gia Kisii Contractors ne committee ya kurku executive nere kura ekiombe kia
Kisii Contractors. Bariyo muntu kwebeka orro abantu baminta mara kwane twaria ebiri mtakwanete biria bango korega kiriyo ngwae. Because ereta bwa none company uyo Hoffman. Hoffman ndiye kina bete one secretary general ya Kisii County Contractors, lakini tachieti abe member yaito na tachieti registered company atwarabe member ya Kisii County Contractors Association. So toko boli abantu baito moigino amangana bakwanete tali mangana arweta contractors na mangana abo bare kogenda obuna individuals bayakwane, lakini bakwane yoreke ombeke gima buna kere n'abantu mbaro bakora kubwatekana kona gosalia mangana yake ombe ya Kisii Contractors Association ntoliko chikobanjira andi boto chikobasel korwa sekiombe kiombe getika n'abantu abaro bakore gasi bakorera abananchi gasi. Jared Osano nigatebe kiombe kiabo nkebwata abakwani baye bene asekolenda boliria serikali ye county ya Kisii kwene kibune ngelia y'abanyakonda batakenetwa se serikali ya James Ongwae ngwakanwa bale asegasi bakorete ime ya Kisii. Ngelinga pending bills abantu baitu bajandikire, abantu baitu mbalenchara, abantu baitu bari kwera bana skuru, abantu baitu basinyiro no gosimeka bimeri bare tagete gosimeka ntutagetenga egavana ehasteni a process yo wakana aba contractor baitu egere banyore chibesa bakana bana ba school fees airinde na ine batwara chibesa kwegenderera botambe muna tokagerete. Abanyakonda nigo basabirugwa kanyekana kwa serikali ya Simba Arati ebiro ebitwerero byokobeka emeroberie meikeranu yo gwakanwa kwabo. Ntuna abanyakonda ntu appreciate tie gavana itegende ko korekera gavana spare limit nyebera office tara akora kende igagendere ko koreta chipil chipending bills chonse yaikira ase committee chirigereri urero na mambi na wiki ebune chikoera elinde nto itogenda asale kuchimambi atumobolinga na tebe ngutwakana renguru Friday last week ingi kagenderete ende tororenga ngayaikire. Serikali ya Arati bono tubwate ya Simba Arati gentonda asaba abanyakonda baminto mo babaremereri. Serikali nebegete binto in press bwango igama chibwa gocha maya ngwaka rumore chibesa nande mogoke na ende Simba nko bakorera ari gasi bakanyani numwaka chinkobi totige kona goetana na mangana ngamwa bwate serikali gete asimware konyora chanda otibinto biri byari Simba tabwate binto ebyo Simba gata getokore gasi awakare Simba gata getokore gasi restaurant awakare ebinto byo bokora tatageti igoto baba fumiribu Simba na chato akare chibasi chaito. Wetero mosange kanorero niko bono ati yabarai babanyakonda ime county ya Kisii banyarira gwesoke na jabuna gwikabanyare gutara serio gierimo kwene kibuna bali bakorete gasi ya serikali ete na mbanyara gwakanu mbaye bakobwati emiroberirie bwa eganeiri ya serikali ya Paul Simba Arati kwene kibuna bali bakorete gasi konyora bare ngeli yegasi yabo ko reporteria Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven. Kutika noro moti rwasoko ngusana na kogendete ko eneke wagati abanyakonda igase county ya Kisii nerende most ntusko wika sensemende tumulekene yagendete ko kolekana wika asenseme yagetembe sio cha somo yegoba ko kolekana gabo bo kwaligana ko mbekeriga chikanisa NCCK nigo bana basubati babuli kwa kwa nekinangwa soki bale liko nyara kulige birugo byoburaye ana igasoro kongoro gusibo igose banyara bakoera ali babiri bagoetera maiga yobo chaulikoera ana nemeye county ya Kisii mulikito Brighton Makoli roboti rwa senchira yobokirano acharero ga gukwanira iburu ya mangana bete before elections na after elections goro ya na kitora nyara bakonya abanina bososa mangana yebirogo byoko chori ayo naro arenge amangana koru ase ebyombe ao anene bali baikirana asomo yigo onyaro kwarianiwa ne kiombe kya National Council of Churches of Kenya NCCK. Boigo ni wanyarire bakobori abasubadi wesokya na kobori amabaga yebirogo ao. Byabanyina ngati gabesoki bachorwe ebirogo neba nimbiri byo gotenira se byombe bya yani stundu bali tigabesoki tigabati kwikaransanise. Boigo ni gabanyarire bakobori oboteneri bweji county ao amane serikali nene kwene kibuna ngwabara amabaga abasubadi. County ya Kisii ase ebirogo biri bya appointed biri bagachora bakobeka abanyete gabate gwikire ndichi kuri ya 2/3 tunya gutwara abanyina bayisaine ba represent interest y'abanyina ase birogo biri nigo bono banyarire bakobori ya serikali komenta ebitoki ocyase byombe ao iri kurwani amanganali abasubati bagwetera. NCCK na ikazi yao naomba serikali ione kama wanaweza kutuwekea kitu watuongezee
tuendelee na hii kazi. Tuone kuna wale wa nyumbani ambao wamekuwa violated hawajajitoa. Tunaomba tukipata resources tutawatafuta mpaka kule. Kuborie serikali so gwanja kusinenya arikomenta none chibesa nkeiga sebiombe byokobwati haki ya kumonya bantu ekogera akero tokwende ground okonyora e problem ne chi resources asensemo yabali bamenyete no barema nigo bono banyarire bakuboria ya serikali kubainyura na barabuko ba amabaga ikiagera ingagie chikura nigo bagosoka na gwaka chikura. During elections, persons with disabilities voted. I can say it was 100%. They were well enlightened, but now the problem is we are being left out. Wale wa mama hao ambao wanaishi na ulemavu walikuwa kwa wakati wa kura waliomba wakaanguka. Sasa hao tunataka kujua mtawasaidia vipi, kwa sababu wao ni wale watu hawajiwezi, na kuna ile grupu ya watu ambao ni minority kama sisi mahali tunatoka tumesahulika sana. Si kimaendeleo, si upande wa kazi hawatuoni. Sasa tunaomba sana watu kama hao pia wafanye nini, waweke kwa hesabu. Boigo nigo baboriri serikali ye county anenekero ekuboria abakenya kwenana ebirengereri byabo na barabukonyerwa elibaru ebirengereri byabo ali baganeti bachi gokorerwa. Urging the county government, we have been hearing that there are public participations, but unfortunately we never know where they advertise them. We just find that public participation has been done without our knowledge. So I'm requesting that when you are doing public participation, you advertise using various means of communication so that we give our views. Good report Rigetaseni Candice TV, Eretariane, Brighton, Makori. Biamono homurikito Brighton Makori hasoroboti rwa Senchira yobo ikiranu bona barandi kurose county ya Kisii nigo bagikire nchire bikore byo bosari bya rokane comment kasama tukabwango iga aneno oboiti na boigo no boibi ase county yega ya Kisii go kwana asoma yega mu buli tukuri ya lero nigo abodo mu governor we county ya Kisii Paul Simba Arati kwane kibuna nkumule karale birengo na boigo no bosari ya muno oboiti obwa rokana se county ya Kisii muri keitobene Mildred Mumanyi noroboti rwa Senchira yobikirano Gwetania chi county emerongebere na isano imensi ya Kenya nigo chiakire no mochando bwenchara kubwatekana no morakera omotindi ogendrete kwenekiwa ase etugo nabantu bachandikire ase okuburwa endagera na mache. Imeye county ya Kisii ase omoyega bwoko mokinya ekerogo omo Bishop Nyanuga Omambia kurwa ekanisa ya Nehemiah Apostolic Church nigo abapasta bakwanira amangana yenchara nechinchira cyabene kirakonye gosiria enchaleyo ndagere ndego toka ebagirwa abantu ngagete Kenya abono semeteyo ebwate ndagera dangene bwate kubweyene onyangu siasita somugabano ito simbare abantu baro bago kwenchara buneto kwana Manyato bwata malemo ebintu byakoruma gambia gera enchare kama chikobu chake igabantu torigerani na netokonyane amone chikanisa na njibuna ndo yamwa baraibe chikanisa torigenchera bokong tokonya abantu baito inki yakogera serikali yeite tari gutwara ubungaini elemechi elemebisima chinse chiria chire na ukama asembulego etari gutwa babro CMFR chimenga arabu irrigation yakorwororo abaremi bagirwororo bachi bakore uburemi endagere egeswe nyinge gere experience ito enchara tinmanye tinke ko rubu ngaini buno botai gotumekera goikera bona abantu bagenderera gukwa nganenjare kubaita nense iteroro egwenete kuremu endagere abo. Boigo Pastor Moruabe o Gospel Embassy nigo agania serikali gotinya oborendi ase ogokiania ebikore byoboibi amono boiti obubwabeire bokwenekigwa ase amatuko abwangoiga ninare kubolia serikali erigere limono lingana lyo salama ekiagara usiaba ntoba nkongentu bale natari gusioka Kenya nkima chifidio toro cha social media Engkang ano bachambas baganda to magasoigoro no nyambosonga na iurenga abantu ko ibaba kale bintu magasoigoro nande ba ko ibaba nyene nyomba kibaro ikonar ko sabe serikali ko chakera chief we ka serikali nene lingane liyo lidigere ligumono na baskari baito babe mo vigilant ase chinga kecho nigo basaba anene mono amarwa gosirigwa ase kelia aonchoire abasaya bange eliokoirera ebikole byoboibi komenteka
ose wetu muna abarebe kanisa nkolinga abarebe to bari gigasi ya serikali kokora abandi bagatumuje gusiko kore gasi abo muna bagosiese nabandi babwate byo mbali ngiringa bakore gasi baje kokora asikuseito wakishinga marwa ira ni Ensa singenje marwa igasa litkanza chito abantu abamura bagwita bayibintu kuri kanisa ime abandi babuna abandi bayita abantu abandi batarira abana bake bakacyombe nasingenje banyuri nyasoli cyasali abamura bayito sibanga mochi bikore gasi ya Moses gwagete Gusii na ndonse asole kore gasi yakole tele tunyole akomenye kwa tono molembe nguripota ya egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi bibono muri kitso Mildred Momanyi asoroboti urwa senchera yobo ikirano gotigana roboti rubona serikali yense ya Amerika nigobono ya rushiringi bilioni ya munu gutebere ocha sonde wensi oratwara umanyi igoro asaba kagoro warabara ibali chababa bebisite asorogongoro wa Kenya gosansemelia ya Somalia kolenganense yu ya Amerika amone serikali yo nigobatebire buna abasali batatu nigo bari bagwikirani obosali obale Jan Mustafa naboigo na Mohamed Karate na Ahmed Dili nigo no bere bakorobosagani ya Kenya na nenseli ya Somalia igobonense ya Kenya serikali ya Amerika yatebire buna onde bonsi oramanye na koruo obusaiti gosoko nyara kwa monyerase abakagira abo barabara ibali shababu website igago chikoye wa shilingi bilioni Eyemo nugutayibere. By limiting the cash flow to Al-Shabaab, the United States and our partners will strike a blow to the organization's ability to perpetrate violent acts throughout the world. This is the first time the Department of State has offered a reward solely for information on Al-Shabaab's financial networks. And it's important that the information be as timely as possible so that it be actionable. Together, Kenyans, Somalis, other East Africans, Americans, we can defeat Al-Shabaab and enhance security across the region. Na gotiga no roboti rubuno ndibonsora manyasa barayibali shababu bali nanyore bilioni ya munu gutebere to weka asensemende aba se aba bantu bwaterante no boitibwaye omwana Samantha Pendo oyo betaka koroso emyaka 5 ya eta kolenganishinga kichobo chori ni gobona abakagirwa bubanya wikwa seke gambero abo bono asekia bastariki emerongebere neyemo cyumutenyo iga ni gobonsi bagojikonyara okona chakwabo aseke gambero kelikia milimani inyero omwana Samantha Pendo yo munyakante buna pebi Pendo nigabetaka wakolisa si asekoteka no nabanya nyimbo ba mu bwaterane kiyobo chori ase bwakolekantu omwaka w'ikiri 2015 ibere oikabono nigekine kira chikona cyo stari kemerongebere neyemo omutinyo yega oikomi nalimo. This court has been told that this matter has been in the courts for about 5 years. In balancing the constitutional rights of the subjects before the court and those of the victims, it is my view that it is proper and fair that plea be taken so that this matter may be determined one way or the other. It is in the interests of both sides, therefore, that the subjects do take plea hearing and to respond to the charges as urged by the prosecution and supported by counsel watching brief for the victims. Mwinchumurige wono nganchere nyora machin kwirana sentunde ya kabirito ndoko sangaso bwamo korere nkogendo butumokomoke igotokome na Victor mwana bobangi kurwa sensemende studio atumanya mange ana sensemelia ye chigosori toskwa kwirana nda sentunde ya kabirito Victor tumanye kuno seme chigosori. Umurubyo bw'ikigosori nigokoretwa sore na Peak Uniforms and Sports Center abarusia na buigo abaonia bechianga ao shokobeka banyore imejumuchukisi ase nyumba ya Baraka Building angena Shivling Supermarket musoba kiresime ase namba enoti isaronebere ibere noti isato kianda isaroneseto isato isaronemo enoti.
Bemono Vincent Onyanja kurwa sensemende ye studio moncho muligere na mainenga ye ogendete kuligeria Ndizi TV ne rwansu mu gusingo kwaligania sesemo ye chigosori ime ya mwana Amayia Eliane Victor Sultan no ibo bangito ya chakere kurwa se Ndizi TV abwa se etimu ya Ndizi FC ogendete kusaseria asoko bwa ebiminano ao ebibiko aliganirwa siganga yogo ikera nago kwana na mashabik Ndizi TV ale nemeremo yawe yabotamba se kendi yega Ndizi FC nigo yarinati a tournament abwa se moteneri wa mangana yechiera ayose chirobya ime Ndizi TV Hezbon Nyamete aybekerete Ndizi TV egoli iyobobi ya gatatu kwa yakonya kubaikora abarimu bakireri Girls High School chigoli sato senoti sekimino kyaliganetiwe ensemo ya kyoge kemino egetangani nigo kyalenge egati ya Ndizi FC ne timu okorwa ensemeri ya Nyamira abwase yaba nekerati obobwi bwechigoli isato sebere buna omolikito Sara Ontita agotomanya ase egati kyanyaore Ndizi TV FC nigo ya saleti obonyansi na Girango FC korwase ward ya Gachuba county ya Nyamira abwase Ndizi TV yabwete chigoli sato ase ibere Engo soli akabere Girango FC nigo yabweta bali mu bakireri FC egoli Eyemo asiligenalia sagero asibachengerete Ndizi TV asokwalegania chigosoli ekyo twatabire ngambiyamo na singencho mbono tugo chaka mna ntugirango mbono tugo chaka igo Ndizi TV singencho go twarikaga egere mutumanyekani Gusii yaito mbiyamo ya site gabaseni mogendere no moyo yoyo timu yetu ya Girango mbono tugo chaka etole jese county Gusii Nyamira County igo tuyoni ngambia mona singincho mwato manyekaniri ase Gusii yaito na ndio tumanyekane tupate hiyo sponsorship kidogo juu saa hii tunategemea kila player achange kidogo mwingine achange ndio twende friendly otherwise nashukuru Ndizi TV kwa kutualika Ndizi TV nigo ya mene tikereri Teachers FC chigoli sato asebosa asebago kereto botereneri bwa kereri Teachers asoko bali baga liokogosoli Maria Zangaro kusapata Robert ngangire chinga kie chigago wakirambia mono daktari Teresia Tieno oyore principal Kereri Girls soko nyara go tutumago chaga wake mbombo ya lero interaction yitere asaba wanafunzi na abalimu bande lakini bona kiratogo chaisika nkomera ndena bangwana bamitoko rusika tuwa create a lot of bond egera tuwa coordinate bia. Ni mwalimu wa Kiswahili kwa majina naitwa Nura Olela. Nimefurahia game ya leo. Tumeweza kucheza na Ndizi TV. Wameweza kutufunga lakini tunasema hiyo ndio hali ya mchezo. Tuigure bya mono. Eke mina nekenge kia ntonyare kuwashi ko lisa tase ligana lya busa. Ligana lya sagero. Tuigure bya sana. Opiro lero na gokigusana umpiro lengo motweru ndogwate murukano nde bwenzi. Kutoka chakretari muino nyaole na ntwa chaga sakorukunga kyoge. Lero tingageti nena balisa bikiskali na rana ba murambeto mabakiro mupiro mia nanto semede na gojibosio bono tuakongire nanto chigwa ko mupiro le umiyamano chigosoli echi nigo chirabe chikogenderera goika chi company ebyombe by'ekitimu ao imeyorogongo rwa Gusii ase chigosoli echi chonsipi nege timu ya Ndizi TV FC yabana mbe magate timu echisato ekoba twabatuko bwa chigosoli cheito chonsibere and we are ready to face any team lira risco etutagete we are ready to face them and ntomate na according to mazoezi yalitogokora we are prepared enough kolende tawata bali bonsi muri sikali Ndizi TV ntole tayari mono mo babalimu mo babakoliemeremo bande bonsi mo bena balimu mo babanyagetali ntole tayari gucha togosoli no yabane bengi mo bwate na butoja togosoli na inu mono buna lero twaba ensemo ya Kisii toteme mono ntunde ko bwati twende ensemeri ya Nyamira Ginko ripota ya Ndizi TV kurwa sebirubo bye chigosoli Sara Nyarangi Ontita Petronila Mokera wantenga kurwa sensemo ya transmission twaganeirie Ndizi FC Amayia kenga kibagendrete ne chigosoli echi au Sara Nyarangi Ontita ni gakoretera oroboti uri ari wantenga tojitwari gani Ndizi Starlets
egere twariganie chigosori bunecho kera tugusuka busi moncho murigeria eligi ya National Super League nigo ego chigo chaka tariki 25 na Eyemo abwa sechitimu au chigendete ko yarigania bosio bogo chaka kwe ligi yo etimu ya Gusii nigo yariganitie ekiminano egati yabona Naivas abwa sababa ikorete egoli Eyemo asebo sasensemo yabo Gusii FC nigo batebere buna nigo baliange bose nigo batayare asogo chaka kwe ligi yo ya National Super League. Kwa majina anaitwa Denison Kangi, mimi ndio assistant coach wa Gusii United. Kwa game ya leo tumepiga watu walimaliza namba 4 kwa ligi. Najua ni timu nzuri na kulingana na timu yetu tushaongea tushawapatia instruction vile wanafaa wacheze, kwa sababu pia sisi timu yetu is a new team. Tunajaribu build. So kwa matokeo, kwa result, wametupatia result poa kwa game ya leo. Tukiandaa kwa ligi inakuja. Tunaona mmecheza friendly mingi, mmecheza na Global mkawin 4-0, leo mmeweza kushinda. Labda season hii labda mmekuwa mkifix nini ambayo imefanya mnaendelea kuimprove day in day out? I think we as a team, as a technical bench, we have a good technical bench. Na players wenye tumerecruit this year, the young players ni players wenye tukijaribu kuwaongelesha wanasikiza what they are supposed to do kwa field. Labda this week tumeona FKF ikisema kwamba ligi imekuwa null and void, kumaanisha kwamba Gusii FC walikuwa kwa relegation zone, lakini sasa mtakuwa kwa ligi ya NSL inaanza hata mko na first games. Kwa hivyo ungesema nini labda venye Gusii FC imepata nafasi nyingine na ligi kuwa null and void, na kwa sasa fixtures zimetoka? Kwa hiyo mimi nashukuru kwa KFF kurudi, because na hiyo annulment of the league imetupatia chance ya kufight again. I think this season we are going to fight at least to manage a respectable position kwa hii season. Gusii FC ne timu ya Gusii dobato mubango etimu ene no muyole. I think ase season ndo chenga na otora kolebia. Naivas FC asensemo yaboni go batebere una nonya bariganetwe ebiminano ebinge nigo bale ange gochia gochaka eligi yo nonya tirabara gosori ase minano ebinge bya kebosani nonya babwetwe ase keminane kyo gati yabona Gusii FC nigo bale tayari gochigo chaka eligi ya National Super League. Kwa majina naitwa Ameso Isaac, mimi ni captain Naivas FC. So far tumekuwa na pre-season tour, tumeenda Nakuru, tumeenda Meru, saizi tuko Kisii, tumekuja kucheza na Gusii. Naweza sema quality yao imepungua kidogo, bearing mind tumekuwa nje kwa muda. Ligi imechukua break, tumekuwa break for too long, but tunashukuru ligi in the next week tunacheza, so at least quality si mbaya pa sasa, si mbaya but inakuja, si mbaya compared to last season, si mbaya. Last season tulianza vizuri, tulikuwa almost number 1 for the better part of the season, but tukaslip. So this season we want to rectify on that, tuone venye itakuwa, at least tuende Premier League, because target yetu ni Premier League. Africa player la season mlicheza ikakuwa null and void, wakati ungetaka labda sports ifanye ni kuensure kwamba ni competitive. Okay, saizi tunashukuru kwanza FIFA imekuja on board na serikali plus federation wanaongea in good terms. So we hope that this season at least fruits zetu zitakuwa recognized. Hakuna mtu atasema anything is null and void. Promotion iko tu genuine, relegation iko genuine, na wish team zote all the best pia wenye tunataka kuanza season mpya. Parting shot nasema watch out for Naivas, we are coming. Vincent Onyancha goteonga na chengeta ba uri mubakere girls bona atagete Naivas yabuna barochenga abara bakichenga chinyenge kigima uskobosio eligi ya Kenya Premier League maiga yemetinyo 5 kwa era korwa season ye mwaka o 2021-2022 go ikomo elio abwa Tusker FC insia ya Robert Matano baire toboboi eligi yibono ni yewe chikoiranirwa weekend ye abwa timu kianda go seminano kianda byariganiwe gochigo tiringwa asebiti au ime yense ya Kenya egati yechi bimino bigo chigo ikorwa ngamona Bandari abo bago chikobarigania Sofapaka Gor Mahia bachikobarigania Nzoia Sugar Kakamega Homeboys bachiwaka na Tusker Nairobi City Stars bachiwaka na Bidco United Chingaki Police FC
bagochiko baligania KCB Posta Rangers nigo bagochigwaka na Mathare United, Talanta FC bagosoria na Kariobangi Sharks, Chingaki Ulinzi Stars bagochigosoria na Leopards. Wanchumuligira unonko ya kolera asechins Ensa iga Eyemo nyoranga morobelio yo inega kingogo chirole lakini ntakite ngoboli nga ine no manyete nga Qatar World Cup 2022 ngochere nibwate libolio otome ujumbe ase nambeli ito ya botambe chinsa isato ninchiwo komanyinga ngomanyete nga ebiti ebyase Qatar World Cup egochikosolelwa egati ebitimbire byebi ndochikoligeri nga no are you aware ase umuntu bweke nyamulero no manyete nga ebigati ebitimbire byebi World Cup 2022 egochikosolelwa no lyange ase World Cup 2022 Victor Sultano bangi ipo siku. Biamono Victor Sultan kurense mende studio nasa semechi gosoli gwatona Kindizi TV yabetege ko bayikora chitimu au hanne ase kendi yatetelituko lya Jumapili yakoreka nsemo cha Nyahore nabo ige gosoli ndiga korekana ase gitikilia yakyoge haigase county ya Kisii mochumo nyiraboni gotengereta Ndizi TV obwansu bumugusi na bakondra gotobwatya kweterense mili mtandao semu ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo igase ya YouTube na watana buna Ndizi TV News nganchiro mwanchu muligelia kubwatikane bironya kirumu sumali kwa mangana majya asenchira yoboikira muna betokonya sansamurana asenchira yoboikira ni Joshua auta ani gakomanya somono wimanyelio nabo igolya ne kichibi cyamu nelio gichawe kira asenchira yoboikira no igakoroko Petronira Mokeira buna botambe tombana nesa to chabuto nkomanya yomananda mange retirane nchenkorokwa Vincent Onyancha.